Ond yn pan ysidd o'n ôl ar siop, oedd y fan coch di mynd. Ond oedd neu barsel ar stepan y drws. So falle'r posman oedd o. So, Heledd, be gynt ti ymlaen wrth yma o beth? Na, di byd, really. Siwr o fod, mwy o wrando'r storys Sam. Be ti lan i? O, dwi brysur, ia. Flat out bob nos. Mae'r dyddiadau rhywun llawn gyda. Be ti'n neud bob nos? Bob nos? Yeah. Bob nos. Bob nos. Bob nos? Wel, HMS Morris, dewch efo fi ar daith sonic trwy Wythnos Brysur Gareth. Okay. Tunio gitar, torri string, gofyn i Heledd, newid y string, symud y synths, symud y amps, pwer on, da ni'n barod am jam. Noswenar ydi noson ora fi, achos noswenar dwi ar y teledu. Bantrach nos lyn di, snwchwch nos fôr, gwers i dreidio, wrsos brysir i bôr. Bydd yn stopio, stai fy saith nos fechar, wrs iau yn tynain, ar y teli nos wenar. Bantrach nos lyn di, snwchwch nos fôr, gwers i nofio, so yeah, we thought so we thought plenty really.